Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni rø vdu we gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tø 15 ciq kèní 26 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nvng Belzelbu í we tiqmaqí angí nø cv́ng koqkv́m Belzelbu nònggùn kèní cv́ng lúngòe wae. Dvgá maqí nø ang svng vløtnòe sórí muqlàng kèní shálv́m shvlprá tiqlòng dètv̄nshà wa røtshìe. Angmaq nøt vdòng dvdvmò rì angí sháò rvtnø angmaq svng yadø v̄lòe. Ang nø ang vpo ke we móngdàn kàmóngdàn ínìgø vcvtnv̄me. Angmaq nø angmaq vpo ke we vsvng kàrvp ínìgø vcvtnv̄me. Ngàí nø Belzelbu nònggùn ní cv́ngrì lúngòe, èv̄lshàe. Satan gø ang nø ang vpo ke kvtkèní ang móngdàn nø kadøwa làzv́nò ni. Ngàí Belzelbu nònggùn kèní ni cv́ngrì lúngò we la í kvtkèní nø namaqò coqcv́n cèrìí cv́ng lúngò we nø kagǿ nònggùn ní lúngòe ma. Wervtnø angmaq nø namaq svng kàrvtshú wáshì longe. Inìgø ngàí nø gvray nònggùn kèní cv́ngrì lúngò we í nìnø gvray móngdàn nø namaq yv́ng ø tuq daqì we íe. Shvrepè nø cøldv̀ngkùngrì gwashì nø ang chø̀m svng roqshì kèní ang zaqshøprì nø pà mvrá v́lāòe. Iwe ang mvdv̀m té jòl we shvre tiq gǿ dì ra weí ang svng jòlv̄m nìnø ang vlǿmshì we ang cøldv̀ngkùngrì shvngbe køtwà tølv́m bǿò nø ang zaqshøprì gø vwv̄lshì bøe. Ngà svng mvcv̀n gǿ nø ngà svng vtù gǿ íe. Ngà nvng mvdvkø̄mv̄m gǿ gø dvkvngshú íe. Mvmv́ng cv́ng nø vsvng góng kèní kūngshìv̄m mèpvng tì màvl gaq ø dvm nø dvná láò we lá mvlún lúngà kvt ang yadø wae. Ngà nø ngà búng rv́ngà we chø̀m svng vtv́ngv̄me wae. Ang tuq ráì kvt chø̀m nø dvshv́rshaq dvcupshaq í we svng angí yv́ng bǿà. Wekvt ang vtv́ngv̄m nø ang mvdv̀mø té mvgvm we cv́ng dvgá shvngøt lòng shvlvtnà nø werì shvngbe gòng nø weyv́ng ø v̄lv̄me. Wekvt vsvng wegǿ mèpvng v̄l long we laqyà nø vzv̀ng mvdv̀mø té mvgvm we ív̄me a lòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm vchvng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.